ХӀинццалц схьа вай вешан къоман истори гомачу куьзгех бен йовзийтина яц. Заман къизачу хьерано дукха адам, къаьмнаш, пачхьалкхаш, гӀаланаш аьхьна. Тахана суна сайн къамелехь дийцаре дан луург ламанхойн къам маьрша даккхалла хиллачу боламехь нохчийн зудчун хьесап дар мел коьртара довзийтар. И тема кӀеззиг теллина ю вайн. Суна схьахаа я монографи а, я яздина жайна а дац цу агӀорхьа хьажийна, барт хаза къамелехь дисна доцург бен. И хьал тидаме оьцийла лаьара суна вай кегийчара. Нохчийн зудчух дийца хӀоьттича, бӀаьрг дуьхьал хӀост хӀутту хаза, хьекъале, тешаме, майра, юха тӀаккха эгӀазе, экаме, хӀусаман йовхо латтош ерг, цӀийнан бух ларбийриг, турпал нана ю-кх олий. Шен гергарчийн дика Ӏалашдаран дуьхьа тӀеман аренгахь божаршца нисса къоман лаамал ларийнарг ю-кх олий. Хууш ма-хиллара, тӀамо адам кхиа ца до, хӀаллакдо. Уллера да, кӀант, ваша, цӀийнда дӀаваларо царна тӀедожош хилла онда дукъ тоьар дара. Бух бисина доьзал кхидӀа кхаба безар, дацар, бала хьегар, паргӀатонехь боьхна лелла хилла бу уьш. 50 шо иза кӀеззиг хан яц, уггаре а сийлахь, хала мур ларош бу и Къилбаседа Кавказехь даьхначу къаьмнашна. ХӀара хӀинца-м цхьана-шина шарахь доьрзур дара аьлла, болийна тӀом 50 шарахь коьртера кхо да хийцаваллалц текъира. 1866-чу шарахь Дади-Юьртахь хилла къиза тӀом тоьар бара. Цу тӀамехь жиргӀанаш а етташ, шайн юьртара бахархойн дог ойбуш, наноша мохь бетташ, шу юхадовлахь шаьш неӀалт эр ма ду шуна бохуш, оцу боьхачу инарло Ермоловс буххьаца ягийна дӀаяьккхира и юрт. Нагахь санна шайн къам хӀаллакдан лаахь, цу къоман зударий сийсаз баха аьлла ду. Цхьанхьа гӀалгӀазкхий олу, кхечанхьа оьрсий. Шаьш цу юьртара йийсаре лаьцна мехкарш цхьацца улле а хӀоттийна, зӀенаш дӀа а бихкина, 50 ялх йоӀ теркал дехьа йоккхуш, керстан кара ца яха аьлла, и мехкарий шайца салтий а эцна, буркане хьийзаш теркан чу кхиссабелира. Ермолов ша буххьаца ягийначу юьртан чот ян хӀоьттича, цу заманан Россин паччахьас салман куьг ца делла хилла цуьнга, бераш а, зударий а байна волчу хьоьх турпал ца хуьлу аьлла, совцуш схьа а дохуш. 1866-чу шарахь Дади-Юьртахь кхелхина болчу цу йоӀашна сийна аьлла хӀоллам боьхна 2013-чу шарахь, цу тӀера схьа ду вайна 2009-чу шарахь дуьйна товбеца кхозлагӀа кӀиран нохчийн зудчун де ду аьлла. Цхьана къонахчуьнга аьлла хилла, и герз хӀунда леладо ахь аьлла. Нанна йишина йоӀана гӀело ечахь баттара даккха, тоха леладо ша аьлла. Жимма а цу заманан инарлаш нохчийн мотт хууш хиллехь, кхетийна хир дара цара, нохчаша дарасте меттана маш вогӀийла хьо леладойла. Вайн машар бахьаш веанарг веза хьаша вай лелаво вай, амма тӀом хьабахь, дог майраллица дуьхьало йо. Суьйлийн Ӏилманча Задаев Юсупа шен белхаш тӀехь яздина ду Шамал коьртехь а волуш, Ахульге гӀопахь хиллачу тӀамехь, гӀазотехь кхелхина йолчу 14 шо кхаьчна йолчу нохчийн йоӀах ПетӀаматах лаьцна дерг. Иза нана а елла, дас ша кхиъна хиллера божаберан духар а лелош, тӀеман Ӏилма Ӏамийна. Цу тӀамехь цо гайтина майралла а, доьналла а дуьйцуш, архиван тептарш тӀехь яздина ду. Иштта вайн йийцаре хьакъ ю Гихтар Майлийн Таймазах. Ехачу ханна зуламхо ю бохуш, юьйцуш хилла иза оьрсийн эскарша. Зуламхой дукха хилла паччахьна тӀе, амма царна юкъахь цкъа а нохчийн зуда баьчча хилла яц. Иттех шарахь къонахчун духар а доьхна, паччахьан эскаршна дуьхьал майра тӀом бина йолу, цунах ламанхойн Жанна д'Арк ала догӀура. 1842-чу шеран 15-чу апрелехь ГӀалгӀайн махкахь йоккхачу яндарехь къизачу тӀамехь йийсаре а лаьцна, кхечу тӀемалошца Буро-гӀала йигира и. Гихойн Таймазхех бакъдерг дийца даьккхича, хӀинццалц схьа билггал хууш дерг Таймазх Гихтар хилар а, Майлийн йоӀ хилар а, тайпана Нашхо хилар ду. Ала деза, архивашкахь кӀеззиг хӀума ду цунах лаьцна. Нохчийн зудчо тӀемало кхиош хилла-кх даймохк ларбархой. ГӀайгӀано Ӏаьвшина дахна го церан дахар, набахтехь аьшнаш а беш, гӀело а еш дукха хӀаллакьхилла уьш, шийлачу Сибрех, Россин паччахьан омрица йийсаре а лаьцна, махках хьега бисина хилла болу. Шен гӀуллакх дан а, цӀийндена гӀо дан а ларош хилла ю и. Тоьпа молха деш, герз кечдеш, духар латтош. Нохчийн зуда цхьана а меттехь билгалйина яц, шен къоман ямарт хилла ю аьлла, я шен мостагӀчун дехьа яьлла аьлла а. Цу тӀера схьа даима а ларам болуш сийлахь хилла и.